Habla Luis del IGT Cross Service. Ya para finalizar, amigos, seguidores de YouTube y amigos de YouTube, para poner este fierro no tiene chiste. Primero pones este lado, ganchas aquí, y luego este es con el que se va a batallar. Este lo agarras de aquí con tu dedo, lo jalas. Ya una vez que lo logras que se atore como así, lo que vas a hacer ahora es con el desarmador. Lo vas a estar como aventando, como así, hasta que caiga en el agujero. Ya nada más checas que se acomodas bien y ahí quedó ya. Sí está desesperante, tiene su chiste, pero primero tienes que poner un lado, atoras. Este se va a venir para acá para enfrente, este va a quedar como si dijéramos así. Se va a quedar como así para adentro. Pero luego tú con tu dedo vas a tener que jalarlo como así. Aquí sí, está duro. Se va a atorar ahí así. Ya con el desarmador, tú lo vas a puchar hasta que caiga en su posición. Está fácil. De primero como que está duro y al último entiendes que está fácil. Este es un Cobalt 2007 y creo que hay hasta 2010, 2006, para cuando cambian los frenos traseros. Y esta pieza pues se quebró. Ya se las enseñé hace rato. Se quebró y estaba suelta y estaba rozando y hacía ruido. No tanto el ruido, sino que estaba suelto aquí el pistón. Este pistón estaba suelto, entonces corría el riesgo de que se saliera el pistón y te quedaras sin frenos. Pues ahí quedó ya. Ahí quedó ya este carrito ya, nomás de poner las piezas y ya que el tambor y llanta y vámonos. Ahí quedó ya. Habla Luis del IGT Cross Service. Ahí estamos en contacto. Bye.